TV News Digital egero totebie nga nka yure bono mambia lituko nelia Jumatano chitariki ni 15 omutenyi no kabere mwaka w'ekirwi 2022 lituko ligoro lyarenge lituko lya banchani gose bali banchaine gose Valentine's Day irianyaratuko ba ligo chengerwa nimanyete nga abantu abange mbanyora tebyegwa abandi bakanyora mauga abandi bakanyora chianga abandi bakairwa out bakararagira abandi bagakora kindi gyose kiri bakora lituko ligoro to wakira nyasaye ngambia mano nyaba buli bano mwa batomerete kindi gwetera sempesa baibo tato mino basubati ba mino eyo na renchere moyo kwenekia buna mwanya twa mugo chengera lituko lya banchani gose Valentine's Day andonsi asemole bali mwakole lituko libuya nonegeta sinikia Ndizi TV ngiara bwate yake na nonyenabo lituko elyo ndiabete tabauti kidogo asengencho county ya Kisii mbakole tamasabo abene waigasegeti Kenya Stadium ime county ya Nairobi masaba yuna akoletwe ekerara etwe no murugibo muraibu ense Rachel Ruto na baigo muraibu ense Dr. William Ruto amo n'abantu abange awubekera ntasa masaba litukuligoro kole ndasabana sengenche biro byakire totomere chi ujumbe wetera Ndizi TV News Digital na nabatebigali Facebook egera ndigererie bali batumire chi ujumbe na kubolia nga nkai tuagenda abange barakire chisimi batumire chi ujumbe wetere yoyo Minto Brighton Makoli ne yanegaiga kubolinga nkibono kyaba lakini nabatebiri kurwali tangani bunanki kiatobera bono mambia talimangana tuachira somoro buli bunere botambe Ensakia Jumatano totebya engambara byabo goso ya somoro buli asobwango tutarachigosoa asa magazeti elituko lya lero ense ya Kenya nagendrete kwenekia mangana mange aliyobole ndi ayechisemi ayobole mi ayobocheno ansi ayo ndochikuligereria gwetera senchira ya magazeti ntete kwegasa mono na inchiri kubandirororo kwegasa lende libesa kongengera likongengera egensa kibone baisa gotenene kyagera oyo mintera tayare ndi mwengerete igo twende mdogo mdogo weikomo elyo bwelituko wasuto weikomo elyo bwegepindi bono mambia igo bono genda gali asenchira ye mitandao otolikere otomanyenga nkayi obwate tyomorobele kurubono mambe mbarabya bokuganelia lituko ligia egera tumanya goswa asense moinde ye studio oliona kirenga watubwatire wetera senchira ye mitandao na wetera senchira ya Mariogi ne chibicha ni akoro kwa Joshua Auta na producer yaito asomorobele bwensakia chinga kibabwatranire noyo mwabo esbonya mete kwenekia nga eliogiri ya chire chibicha cha chire bya gabu ase TV yao tigamnyoke bwango bali batumira wetera Ndizi TV News Digital bono mambia eyo nensemo ya Facebook ndochinga Eric Okari oyoro muigo baba gichoncho nigakolika goteba good morning team Ensakia Sara na Brighton count me in kurwa sensema ya Sugubo PAG na tatu mwabokoro kwa Richard Mosema mwabokoro kwa Josephine Mora Faith Walter Adriel Visera and Elena agoteba tuko ndani Ensakia hadi mwisho Totopendo akolika goteba good morning hello Totopendo oyono munyagitari kurwa sinyagitari ya hema to wakangambia mono kigima agoteba nga noale agendete kubwati morobele kurwa chinsemo cha mwembe igotara ikase mirimo yae kulende nagendete kutubwati kurwa chinsemo cha mwembe igalia asante mwanchu muligere nonyo twachakire tonyorire ujumbe ero nyetume ekigiga studio bunanko yerora bila shaka nitaisoma asenchira yobo ikirano kigima egere tumanye kugendera gusuka guche mutu ikiagera enyo kwere chinga kichya ukwalikire ujumbe tingo tiga ko yesoma bono mambia na mumokolika gwetera se namba yesimi eyueregabo ase TV yao egero nyarako bakogotumanya mangi ndochinara oligete ngasa Henry Ayora kurochinsema chabugita asubuhi njema kwa Pastor Gilbert Onyango kwa Mr. Manyara Daniel Bosire Samuel Onyego William Mekenye William Mekenye John Obiri Mama Stengo Daphne Wakioga na walimu wote wa Gileo asante sana alo Ndizi TV mananya sai tata bwanchire twachakire litukolinde tariki osetichi gatatu chitariki 15 chomotienyi okabere togendrete buya agoteba togendete gutwara bomo ase Ndizi TV obwansu bomo Gusii tukoligia Brighton Makoli na Sara Nyarangi Ontita oyonera Rogo Chris kurwa Raganga ensemo ya Bogisero
korwa Kitutu Chache South. Asante sana abo naba mashabiki bali batumachi ujumbe cyabo osibagende tutumachi ujumbe cyabo gochagaiga ase studio. Very good morning today kachiabu tokire ekerondo chinga abangi mbagende tutubwate gwetera senchira ye mitandao yaitu ya Facebook no YouTube ngotoka torororo una Ndizi TV News ensemeli ya YouTube akarwe kirororo ni go subscribe, you share, you comment, you like egera tunyareko batoko ba ase libo elimo ase egetaseni kya Ndizi TV. Abana mancho muligire karotu arorirenga maliogi abeire chibicha chiabeire tigangi aligani naende nkotebinga na kwaliganire bene eiwenka mashabiki kurwa team diaspora, team apana kosa, team following Sefi Kemi Motangi orajinza machanya ngongo nali kali agotebanga ngakibono kiabeire what is happening ngai mwachia yabonya simi asante sana yabo wakili George Mo yaberi kibaraza bali getekale bagotebanki kiabeire ngai mwagenda kulende mbia mono asibutambe gutubwate kuno kworokyanga amashapiki Ensakia ni gali standby ekerobi achire bugeka goika batumanye wetera senchira yesimi yabange mbabwate simi cheito abange mbabwate simi ye studio nababakolika batumanya eyuerebya igobana ndonsi asogotubwate kurwa chikaunti cheito chonsi ipi ebenkoro Mombasa ebenkilifi Kwale ebelamu andonsi asole kurwa orgongorwa coast wakwarganire bena somorobele bwenzakia ayankorwa chinsemo cha Eastern ole Kitui mwingi chinsemecho twakwariganire asenchira yobekera nkegima ebe isiolo lodwa moyale Marsabit andonsi asole north Eastern twakwariganire asenchira ya bene kegima ebe Rift Valley ole chinsemo chonsi ipinakuru igole chinsemo cha Western Kakamega Garia Busia Vihiga Malaba twakwariganire asenchira ya bene ebe nkuru Nyamira ole ebe nkuru Kisii County mwensipi tambaliganire asenchira yobekera nkegima eiwenka amwaka nali kura chinsemo cha tinga ukoroka Josh Magara no mungino wa Josephine Magara na inu nabaliganire asumurobya senchira yobekera turaenda sinsemo ende ye studio asobwango ekero nkoira ya masemo asa magazeti yeli tukulia lero Jumatano. Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigirya bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchurya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigirya kuro chikaunti sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirirenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagutumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital ejwera ngene kigambirukia Kisii Low Codes gose bakiresimi ase namba enoti isano n'ibire enoti isano ibere isato kianda ibere isano n'isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always.
Happy Sabbath, happy day omwanju muligire geta Seniki and Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ng'omonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuyigore byage yigore rinde ndia matukonzi no mona matebe omoririo yo rero nagani ubugima bwao asenjirende ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago koranderio omuntu nga karwe ensemo eko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene alianyare ko bagakwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko batogosaria so mugondo Eden ande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu neyo mwaelio igotogosoa ime ya request tower Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Mwanchu muligereria ali ogandete kubwati murobere bw'Ensakia bono mambia litikoneria Jumatano ekero nganitie twende masemo ikasa magazeti torore ngantorore make gatia mange egero machi kwenyorera copy yali bwanchete gose copy ye gazeti yali bwanchete mambia bono kolende nchengo chiwo chutia keigo ngochindo twale gazeti ya Brighton The Standard ende ndigererie gazeti ya The Daily Nation torore nga narariaya airobolito kolende ntogocha kwa yosoma yonsi pio sengenjo yebirone chingaki ekyagere mitambo yarare tubukulikanu kidogo nigo yabeire chideka chinke chaitire kolende to wakangambia mono bono yabeire bijana batokogendera guchibosio kolende nindo chimbaro bagendete gutuma chujumbe cyabo gwetera senchera yemitandao eyure Facebook Ndizi TV News Digital ekerondo chekeboka Junior mpenda amani agotebanga kuromatiri bubasi no ali masomorobelio Morris Otunga Nyatwanga agotebanga tuned in live Facebook na salimia my mom okorokwa Joyce na dad okorokwa Daniel biamono sana na inde nindoche Fanzi Kerry gotebanga good morning Ensakia Sara na Brighton Brighton na igwete bobake kolende noare na igweta maigayo mbiamono sana agoteba rocked from Rongai emambingia gochia se mamo minto korwa Irondi okorokwa Eunice Rioba Stephen Moses Milka Rioba Nyangaresi Edna Jazi Toto la Kisii Nyakara Nyabwengi Duncan Longo Oji Evans Ongati Ribbon agotebya Brenda Gesare Liza Nana Kate Dinomax Painto Aplaska Asailorian Ana Feyo na wote watazamaji amkeni tujenge taifa Marieta Makongu sana Korwase Vansi Kerry Biamono sana Thomas Sabuke Nera kulikagoteba let me wish my friends Mr. Steve Gichana Jefferson a happy Wednesday morning tuko ndani kabisa hapa NHIF Upper Hill Community biamono sana Teresa Kemto good morning Sarah kurwa moranga agoteba no turamo Adolphine Mora nera kulikanga good morning wish you a nice day biamono na etwara litukoligia Eric Baraza agoteba bwakire mwenzi Ensakia team looking forward with the joy that God's blessings will pour on our country and give us rain. Please let everyone just for 1 minute pray for the rains. The way the situation is in the country, we will gonna suffer. Water is life. Asante sana. Agoteba tusabire mbura
biamono sana baraza ekiongozi safana ya Onserio agoteba good morning from Rihanna Bonchari, mark me present with Mogendi Dennis. Asante sana kiongozi kwani Mogendi Dennis eno kumakori nera agoteba nga kurojinse mochia buogi agoteba nonde ime Ensakia my favorite show na atebiri abantu bonsi bategerete obosemia bwaino biamono sana. This is your favorite show, it is going to be your favorite show na itabaki kuwa your favorite show biamono sana. Rebecca Magara agoteba Noale agoteba good morning akabeka lisase agoteba nga Ensakia iko chonjo. Ndoche Joshua Munguru Ishmael akolika koronyatie komilimani kinyozi agoteba gendete kubwati murubuli bunenge nchere. Asante sana Joshua Munguru Ishmael korwa chinsemo chianyatie ko mwigo bagetutu Thomas Ondari agoteba korwa igage kano bogetutu bwa masaba tuned imensa kibona botambe Sarah na Brighton Jumatano engia. Asante sana mwigo bagetutu rishapikirito nere na Mbeya mokigima korwa chinsemo chia bogetutu bwa masaba. Asante aswali magandete gochituma gochagiga studio yandara gochituma kiagera ninchi gochirigeria asege kegeke kirebosio karatogenderete igo mancho murigeria tigankwerwe ikase chigazeti chieli tuko lia lero ekerombate gazeti ya The Daily Nation nabo nimbwate gazeti ya nimbwate gazeti ya The Standard eliyo minto Brighton yakora haligereria kigima igobono lero ninche nyebwate egere nchigo kumanyia mange na rali agendete okoreka tuchakire gazeti ya The Daily Nation toligereria ngana eirobolito na eligoro ya KCPE scandal iyo nerengane mwamu likirega abo nga KCPE scandal tokumanya scandal kiye kolende mulikibe gazeti gagoteba nga abaibuli abange bono nigo bakari go collude na abalimu egere banyariko abako register abana ba grade 7 ochase final primary examination under 844 system ngabana abali grade 7 abaibuli bande nigo bakari ko ba register class 8 egere bachiko swaso murobulio 0844 system eyo tatakeire boigo eye nigo aya noro gosene chinkuma chiarorekanire gati skuru chinyinge ase abaiboli bakare kubwaterana na borokigwa na borokia ko register banabo ba grade 7 gochiase grade 8 eyo etali boronge ayonto yaligereria ase page ya kabere ne gazeti ya The Daily Nation. Aboigo muri kibagazeti na muri keretengana kia abaiboli batagokire no murobelio CBC ekero bakarego bribe aborokia banyariko bako register banyariko bako register bana babo buna atebire kuri grade 7 gochia grade 8 asomorobelio 0844. Number 2 abaiboli mbatebetenga mbaisa negeti nenchira umurobelio yogenderete buya yani murobelio yonchira ogenderete na mangana narago kwano korase wizara echiseme muna abaiboli abange nigo bakari ku documents chobokora gochiase abalimu eyo era chikoletera obokongu abana bwasa matuko ale bosio mangana na mangara se gazeti yugoro yomo eskando ya KCPE kerobono ngochikoligereria yo century wekero na sepeja kabone gazeti ya The Daily Nation aboige peja gatano ne mulkerete igoro ngana ki omuraibwense Dr. William Ruto ikiranetase ekanisa osekiranetase egeti gechikosoli Kenya yo stadium litukuligoro koraense ya Kenya asa masabo mbasabere tembura eyoro chikiro monto ataketa egerense ya Kenya tonyare ko batokonyore ndagira amo no mulemba senchira ya bene gonto chikuligeria ngana ki muri kibega zet gosena ki Dr. William Ruto aikiranete ase amasaba bene asense meyo ya Nyayo Stadium. Waigonto ligereria ngana ki Ruto scores 2 quick wins against Raila dochikoranga na ki anyolrobo bwibwango na komwetania omo raibu kya makia ODM Raila Odinga ayonto ligereria sepeja kane gazeti ya The Daily Nation anentolana na ki kiombegia KDF wono ya chirego boost na ko hit a ground against the fight against the banditry iyo gendrete koleta bakongwa sichinsemo cha Rift Valley na chinsemo cha North Eastern ayonto yaligeria sepeja gatano na kabere tolenga na ki abanyanyimbo kuri kyombe ya KDF bachire ocha korwania aba ibi betugo kurwase ensemo ya North Eastern na boigo ensemo ya Rift Valley
Ayondo china rairo bolito ase gazeti ya The Daily Nation mwancho murigereria ekaronta itinaro ndarigereria gazeti ya The Standard iliyo minto Brighton yakora atwara ndaranga ninche byole buna akora cyo yebeka biya kyagara nara narire gazeti ya The Daily Nation korende nabonko yerwania igo mpaka nyikere na enyorire mwancho murigereria ekerondo che engana emwamu egotebanga the trouble in Raila is ODM okorango bokongu mborororo asikia makia ODM eyemagega yensemo y'ababunge kogenda na kumumira omuraibu ense Dr. William Ruto ase nyomba ya State House bachiete batayiriribaga amono muteneri bwe kia makia ODM yore Raila Odinga andokoranga bachakire gutwara omungusanano gusogwatananekana ase kiame kyo ODM ritkuligoro ntwaroche abamenyi korwa sensema ya game egotoka se county ya Siaya besogeti na kumwegerero mabungo obo Elisha Odhiambo anga ekarachete State House niga chito kwa nomuraibu enso yole president egeranyara kumusaba magenderero asaba menyi be bunge ya game dwaro chibagotebanga tabwenere tikosaba mabera montonde bwensi kiagera ere nomurayo cholire na ndabona mangana siasa elire nechinga kicho okore mirimo ne serikali ayonto yaligereria CPJ 14 torenga mboko nkiobo bwasoire ase kiama kia ODM ndoche bicha Raila Gabo nero eirobolito boigo amasaba korekaneteri tukoligora se county ya Nairobi nindoche omuraibu ense Dr. William Ruto murugyo ya Rachel Ruto mokonyi oyarigadhe Gachagua no murugyo ya Pastor Dorcas Gachagua ekerobarenge sensemeyo ya Nyayo Stadium bari kora masabo naba Kenya bonsi gosabirense ya Kenya ekiagarane bwate mechande menge kurumura kera amarwaire enchara nebinte bingo bokurumi gatia yande ayubanya ariko bagusabira bayigoli tukuligoro nigoli arengeli tukolia banchani gose Valentine's Day abwase gatie chinyomba cyuburalia basangete naba Kenya bande asokorokia obwanchani na gochengera litukelia Valentine's Day ase babwateranete weterase ekiombekia pendo halisi ase banyatko bago focus asokora lyo molembe asokorwa uhamasisho gocha saba Kenya ngana kibagwenerete kuerenda nonye twalengeli tukolia Valentine's Day baigo omunyanyimbo olio oraswa na goitwa na abaibi betugo asensema ya Turukana oyuko kurwese kyombegia GSU nigobone familia ye egotebanga ere no bororo nene na ende mbaranchira nanga omwanchobo w'emyaka 25 nebere Emmanuel Kipungetich niganyara kubakago siria obugima bwae ekera kore metinye 5 ne 3 yoka korwanyore mirimo amo nekyombekyo ya GSU baigo engane irobolito igoro ye biasara gosobonchoreria ne murikeretenga unga subsidy may haunt Uhuru men okorange kyombe gose treasury bono nigetagete bunge gochaka kolingoria omorobelio bwebituma gose bwebituma subsidy olio nyaratuko bagoko ba implemented asa matuko yo moelio ya serikali ya Jubilee wetoro morayo mokoro Uhuru Kenyatta balingoli barorenga subsidy eliyo bosie yeikiranete buya yabwatetia machiko mwanchu murigereria narayondo chai airobolito ase gazeti ya The Standard ase page ntangani kora nginga na temire sana ano yimintare ko bana bari ko yekwana boronge bana yekwanire igo ekaron kwirania ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere neri mulkeretenga okolingolia igoro ya grade 7 people enroll for KCPE abokwenyorera orora yungana ki agendreta senchira yoboikirano baigo abali muchiri buikomi mbachikoli kwa na gotomwa ase chiskuru chia junior secondary school bachikoba borokia asaba nabo nyoranga ekyombegyo kolika bali mu teacher service commission inkialigeta bali mu gwetana chiriwe 30 ekerobono chiriwe 10 baguche gotomwa go chia junior secondary school wiki erebosio egere banyare ko bagosomia bana ba junior secondary school aniga kwanetwe na omo tenenelibwe kyombegia teacher service commission Nanzi Masharia chinga kiatebetie ababunge na
rituko ria igoro kiratebete naganitie abarimu abo babe deployed guchakira chitariki 20 cy'umutinyo yo kabere igekero tokari chitariki 15 rero na matuka 5 ari bosyo eyo ne wiki egocha ekera abarimu abukiri 10 bagochigotoma ocha sekisukuru cha junior secondary timanya wose abarimu abumbaisane asengencho chiskuru nechinyinge chi abanyariko bachigwa accommodate abana abo chiribu abana abo ba junior secondary school kolende entuganye torore ewiki egochanga na kibago chikoba deployed abarimu abaiga bale chiribu 10 waiga sepeji ya kane nemurikerete igoro ya Ruto's course too quick against Raila nkieke gose omo wense anyariko bakago score mara kabere bwangu na komubwa umuraiwe kya makia ODM Raila Odinga kolenga no muri gazeti agotebanga some MPs representing Azimio in the National Assembly House Business Committee have shifted allegiances yokoranga aba bwatani korwase usaba bunge bazimio la umoja one Kenya au bako represent National Assembly House Business banyariko ko babago shift na kwereria abamu abo bali korwase nsemo ya Kenya kwanza yokoranga mangana siasa tara ikomo elio bututuka numbororo na ikwarorera chikaseti chibere chikotebanga trouble in ODM trouble in Azimio la umoja one Kenya iga mangana na makongwa karorora ino bagwa somera sepeji ya kane gazeti ne ya The Daily Nation bage peji ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation ne muri kerete igoronga o morai bwense Dr. Ruto murugioye mokonyoye Rigathi Gachagua no murugioye Pastor Dorcas Rigathi nabaraibande kurwasa serikali ya Kenya kwanza mbekere ntasa masabo amanene asegeti kia Nyayo Stadium gusabirense ya Kenya inyora igorone tukolia Valentine's Day guseli tukolia banchani urendo muraibwense na tabetanga tika tutumeke chinga kiechiga asogo kora masabo imeyense ya Kenya masabo na yuna kolekana tasi chinsemo au na kolekana tasi nsema ya Kiogoro aiganya libali chache county ya Kisii na kolegete ase county assembly ya Kisii ayo achite masemo gutira segeta senikia ukia Ndizi TV ase aba MCA aba baraikorwa se serikali ya county ya Kisii bakorwa no mugavana Paul Simbarati banyartiko bako saberwa na baraibechi kanisa kurwa chinsemo au gatia Bishop Omangi amo na abande igobono mwanchu murigereria litikolia igoro amasaba manna kolekana tabwa somo chio Nairobi abakwanyore gazeti ya The Daily Nation chinga kyumurai wense Dr. Ruto atebetengese ekanisa nichikweguli bagalia bene kwene kyanga emirobuli yonse serikali egokora ekanisa ne regati usene bwatiranire ekanisa igeguchiko bagatigati yemirobuli ye serikali egerense ya Kenya echikoba ensengia aboigo omurai bwense Dr. William Ruto nanyartikoba ka president declares 6 seats vacant at electoral agency ekiombekeli kyoko ikirania mangana yobochori IEBC inyorangi atigara bosa mega yomonyakero gobo koritaya gose koendanka awafula Chebukati na ba commissioner balibande baba Abdigulie yabo Boya Molu na balibande abange ko balibande de cherera 4 barabuntura amanya wikabono iga ekiagere tribunal nere ya rostatwe ko balingolia manyekanenga mbako letama mocho chitalikiange 13 cy'umutinyo nano mwaka uri etete ekero batarenge gati yekyombeke kigima koraria machivu yekero gekene cy'uburai bwense omwaka eta igobono murai bwense nararitie libagali omunyakirogo amo naba commissioner bande ase ekyombekyo kia IEBC abagwesomerorenga inkige kobwatia kero murai bwensa arariria mabagayo kobabosa ekiye kobwatia of course n'abantu gochaka gutoma mauko gosekori yemereme iyo onye bagwenerete nko asinarali bawuchi bakora advertisement nabo mokenyo ndubensyo orochinga na isaine nabagochaka apply asenchira iyo bikirano kingimana ayuna arasepeji ya 5 na limo ase gazeti ya The Daily Nation gancherenda irana bo igase gazeti ya The Standard na arondolenga na aralia ya airobolito guchigatigati ye gazeti yo biomono kigimani ge kuigora ngora medina kyo minta gucho onyekora ye igora bwango sana kulende ya igoire ndochenga ya igore page ne ya kabere
mang'ana tayari manene na mang'ana akare echoes from the past ng'ana ki ebunduki yakoniwe chinsemo cha Northern Kenya bachenchania ne chiombe gose bulls chieri 25 aniga gochirira mang'ana agende tokorekana chinsemo cha Rift Valley North Eastern okorango boncho lya Mboro kiri mu governor bwe county ya Trans Nzoia George Natembea ari kunyagoteba ng'a baibia baigamba lyo koragasi baraubuka kora abantu baro baguchenchani tigango ebunduki tigango amasasi na inchonge gento gento buna gyokoli chiombe chimboli nabo igo ching'ondi ayo narase pejia kabiri nabo gosomera ase obwime kegima baigo omwancho murigereria ekeronkurigereria egazeti ya The Daily Nation page ya gatatu imurikerete ng'a a tough economic times high cost of living deepen Valentine mood aninga litukuli gorondenya tukabali gochengerwa senchira buneli ya kawaida asengencha bange na obaro chineli tuko buna litukuli ya kawaida ikiagera onyetubwati bitoki na kirendo gochigo chengera litukuli ya Valentine's Day nande nigo litagete bitoki finances egarota te surprise maumino woikumutumere ebesa nga yokorus korengana no bugima gokonga uchumi gokonga sana sense ya Kenya na kigeirerete ng'aba Kenya bange mbanya twaba guchengera lituke libune bwenerete ekiagera uchumi nigo ekongete kegima ekeronkoligereria boigo epeje yeyo ne mulkerete igoro yo musao yomo yo nyara ko bakago fake ogo kwa ko mwana oye ogo kwa mama mwabo na nyina biara gose mother in law omo na bodaboda raido yukorwa se county ya Mombasa aselieta Philip Kauma niga tebete kigambero kyomochie o Mombasa nga niga tagete go fake makweli ayo egeranya ko bakagwa kano chibesa kurwa se insurance yaye akora na wate insurance ni company ya UAP Old Mutual Insurance abwa safege tinga mwana yokure mamu abo kure ngina biaro kure wetera sumusoka no para wana ninta itemonga kana na inche benefits kurwa se company ya Old Mutual angechiri buchime sano nemo na anda maina gachiewa 600,000 hekera 600,000 wana niga nyoro na mamocho anate bete kigambiro nga yaya nigo na tebete igo egeres nyore chibese chikiagera nigo na chandikire mono ngarange besana nerabo ngaranga ko yenyora weikantume kubo chanja unajua lazima utumie ujanja kolengana nomo na chibi na bwikigambero kya Mombasa niga monyorete nilimocho lia fraudulently obtaining the money korwa se company yo gwetera senchira yobo ngainereria nabo gwesomera oramange na ria ya amo nyorete ekikira litskulia lero ngochitoro kwanira igoro ye insurance mwene itokera wikase studio litskulia lero ndichokwanira about insurance ngento kieke insurance policy ninki monto kyo wena to kwa insurance bitambukiro kya koimokia monto kyoyo ngochitoro kwanira mange igoro ya mangana ye insurance chenya gitali insurance chichigali insurance chinyomba ati binte binge ekera wicho gwika ase studio epeji eyo ya gatata se gazeti ya The Standard ne mulkerete timaiti mwanchumule osono nyole to mongwano lyo lenge gati ya baibi baikeraneti oboibi asensema ya Bahati county ya Nakuru omwaka 2017 olitwa somete gazeti ya igarani chinanye somete ya The Daily Nation yalo kwanira ngo mongwano yo aselieta James aselieta Kevin Matundura onyarete ko bakago fail in love no mwiseke bwegasi ole okore gasi asenyombe yo nonye bachite gwikirania oboibi nona bomba ikiraneti oboibi obwo kurende aga fail in love no mwiseke oyo akamwae date osaka mwalika bachikomera na isiko ekero bachikomera no mwisikoli agakira abanyanyimbo agakira na manyane nyomba bagacha bakamubwata omumuroyo omongwana korwa Kevin Matundura oyo no Gusii of course wane kigambero nkia monyorete na mamocho wetero monachebina Yvonne Kadhambi korwa se ensemo ya Nakuru namo tegesibo kyogo kwa was death sentence kubwataka no baby wakimabavu wizi wakimabavu no wikiranie bikorwe binge byo bosalia se county ya Nakuru korumagega ekero wana nyorete gesusuru kyogo chago kumia ama kweli gose hang aina bago somera amagano yo senchero bikirano epeji ne ya gatatu asante sana omwanchu moligereria epeji ya kane gazeti ya The Standard boyo ne molikirete igoro ya mangana abuna na kya bible bakarego collude na balimu
ko register abana ba grade 7 which class 8 abana ba grade 7 nigo baranda CBC ulinda babibuli bande nigo ba ko register abana korwa chiskuru chingao moibole nyo begetomane skuru ye igakumira wane skuru engao ne certificate yo bokora yo koiborwa egero mwana chiko register nga standard 8 ibagale ko ba grade 7 under new CBC system bono kolenga next part ba mangane chisembe batebire yo ne chiko bemerememe kongu onyo mwana grade 6 na 7 bakora ba registered as class ya gatano na gatatu under the old system iyo chikoyero mwako oyo batebirenga nechikobero mwana akongu ekero aguchagwikasa matukari bosyo ekiagera mbachikuligiri umwana na korete 39 months as a grade 6 na grade 7 na grade 7 years igone chikobera abaroki waba igasi enkongu in the future ekara bibuli barobaka getenga bana ekara rusiro mwana grade 6 na grade 7 umuire skuru ngao chire comme register as a class ya gatano na gatatu under 844 system otutukana umbaga ndete okolekana ekara bibuli base miwe batige gukirania mangana ayo bali isano na isatu bakore the old system were tumayocha kumurobuli moya o CBC ayo naro ndo chairo bolita sepeja kane gazeti ne ya the standard mwachi muri ando chenga na atemire olende mbaro bagende tukotuma chi ujumbe cyabo gochagiga ase studio kerondo chenga kerondo che icon pana akolika goteba good morning asante Michelle Kerubo korwa chinsemo chia Eldoret agoteba nwali magoteba good morning Kennedy Gisembali shabikire tukura chinsemo cha diaspora munyakirogo neragoteba bwakire bwakire bya omugaka matembe chegesora Ben agoteba byoski byabo songo bokiete se asante sana Duncan Longo OG akwirane Vancy Kerry good morning ekiagera namukwani gwitira Ndizi TV News Digital mwanjo muri nara yondoche airobolito kolende egendera gutuma chujumbe chao egerenge nyengendera guchibwata senchira yobwikiranu kigima producer na Joshua Uta agonta binga chibesa bado nchirororo morobeli boko ena na chibesa no gendera taiga segita seni kya Ndizi TV ase morobeli yo sipilia kwa live morobeli bwensakia morobeli bwekebembeli na baigo morobeli bwechingero na papa antivirus unoro chigabo ase TV ya umwancho murigeria na bokwebwera na bokogosori ende bwebwere bono mambia chilingi chiribu 10 echutali besanke bono iga na economy bunere echina bachi okorera shopping yemetinyebere okongengeli okwenda chonsi okore shopping lakini shopping yonyengeli for the next 2 months ngwane gento okora yokwenda sesimi yao yakoboko ebe kabambe ebe smartphone bune yane abakwenda se app ya M-Pesa ogende galia lipa na M-Pesa ogende as a business number nere yure 88890 amount name mia ya machoka alafu renda account name olike Ndizi bunere gabo igoli toke Ndizi NDIZI obeke mia ya machoka na mwana no bwate mia ya maso mubuko wo etetego okonya akina bokunye chenja ebe shilingi chelibu 10 ende na bokunye chenja ebe shilingi chelibu chimia ibere ekere drone ne gucho kolekana at the end of the week kolende karoge okanyete drone ne kolekana at the end of the week wona igedro ngokorwere n'abantu nkwebwera bali shilingi chilibu 10 yawezekana ni wewe entokora weiko shiriki olioko yagu egenta akora weika shiriki weika chake gutuma ndoche magenda to gutuma egase mone kiagera emashine ria kare uchi okore dro igekurigerere yatebanga ke oyo matembeche otumire maramange yatene na gari nimanyete inajua technology innovation and technology achira tambe wani machine na bekurigerere yatebanga oyo nere nkuba nero beiru mubigo gendra gutuma tobaisa gutigo magega eye nero Ndizi TV obwansu bwo Gusii morobelio Ensakia lero nigankale nchebwe korochenga setekigima ekiagero yo minto amelemewa na homa agire ndetanti getinche bweka no ikaranse the other side ase ekirogo garia agotebanga no tole Ensakia lazima tusukumane mpaka tumalize gentonkoro mwanchu muri ati anaenda sense mwende studio ekaronkoirana nindigereria kya magazeti ngende ncharo kibakase chi county tore na araria ya airobolito ekeronande tokona kwerega niga tuganyeto mugeni itaikase studio litikulelero kadocho kwanelego ya mangana ichi insurance tobesoko Ndizi TV obwansi bo Gusii.
TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakinikirundekerene nagokurendera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire nigo bakorwa chisemi chebirengo byigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate chigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikerari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com gusoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turiguciye kuba muna butambe Omusayansi niyende oyo n'omusayansi niyende nigonde ime ya Gusii Urban Blaze #ekebemboli Yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watchie show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo notimo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'abasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Nga Faith Star yote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengeryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri yo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi ine
ye n'umugendi yavuye pikipiki na nigotegetea maguta y'ishiringi kirwibere abosa ase offer ijigo gikorera kitari kimerongo ibiri na isano n'iseto cy'umutinyi yo kabere kurwa si company ya Car and General bono ika ase company ye ibwatu bumanyi ubunge asamangana y'ipikipiki kigari n'ibyuma byabo ibyoratwaro kwigena asibire ebiyetaneri muriuka rigucha sibirengero byabo Car and General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchiko buturo bunyansi jigenereta chigutumikaze cyabisi na bwigose kinyagetari nechi spare parts cyabo boigo mbabwa digitali chipikipiki nechigali chi oil cyo korere service mbabwa te garage yoko barira kigali n'abarosia bari n'ubumanyo bonene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chital cha MRF onda bwensi wadana abatambe abakonyara services cheito pigipigi chituk-tuk yechiko techi spares abakonyara kwabakonyara seli golia raisi edile discounted and on says town echiga kere pigipigi yokugura nigego chane chi helmet ibere chi reflector vest ibere a license holder yemo ya insurance a toolkit yemo ni warrant y'umwaka yomo nigo barini y'umucukisi ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik gusoba kiresime ase namba enotisano ibere ibere isato enotisano ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano ibere kianda isano no isato isano no ibere isano no isato Car and General power for better living. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biamono omwanchi muligerere chidekana mirongo ibiri na isato igoro y'ensemo ya bono mambia morobelio n'Ensakia Jumatano ekero tuligaiga ase studio tugenderete ukumanyia mange wethera ase nchira ya magazeti na atemire gazeti ya The Standard na nboigo nimbate gazeti ya The Daily Nation igo karibu sana na otulegali ase mitandao na otule Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook karondo cha bantu bange bagendete gutumachi ujumbe ande bagendete gutuligiriria kurwa chinsemo au nindo cho mongwana kwa Dennis Marubi nomonginoye Regina nomonginoye Gesare kurwa chinsemo cha New Zealand agoteba ngambia bali kigima weather nero irensense agoteba babwate kimbugumbuge kurwa Gabriela hurricane kurwa Gabriela US okonyore mbeo eburuka inene mbura neli tatuli liko yelie mete liye nonyine chinyomba kulinda goteba ngambare safe jinse monchiro chira affected kulinde talimono togwakira Nyasaye ngambia mono agendete kulinda abantu baye aiga Kenya nigo tobwate amaya mange tugwane togwakira Nyasaye ngambia mono ekera abantu baratiga mangana siasa babekensemo bachake kurwa bokoreri buli abantu baba bekirete asibirugo au Elikana Osiemo agoteba nwali masumurwe Thomas Saboke agoteba well represented from Dagoret South Nicolok Mbaya sana hapa NHIF hapa Hill Community. Happy Wednesday morning. Asante Brenda Gesare agoteba Vancy Kerry nga good morning ekiagara na mokwani alelitanga ni Bismarck mokwa agoteba kurochinse mocha Kisii mwembe nubia niko ndani na my beloved wife Sharon and my son Eugene watching live. Mbia mwana sana Bismarck mokwa kwani murugiogo Sharon no mwana Eugene. Asante sana Kisto Onchari lishabikire ito nera agendete kubwate kigima yuno murwali omanyete kurochinse mogalia agoshugulikira abanyanyimbo ba KDF kulendekera ali Gusii niga gutoka chinsemo cha mwamuriango chinsemo cha mwamuriango gali minyinkwa no agocha otoka akolika goteba nga halo twanchira nira maigo yo mintoka Stonchari na indegendera kubwati umurobulio on Ndizi TV mwanchumuli yakara kuligereria bwa TV yao engana nera bwengi ya mangana maya igoro yobo chenu maitana ninganchi tobo chenu mono ngwaro chili tukuligero tolengena Dr. Joel Umayo Crotinasius Habo Center to kwanira mange igoro ya sexually transmitted
transmitted infections tukarigeria mang'ana mange nandi tukarangana kitubwenete gwitanga wege nyagitari ya Busongo Hospital igotoka somo chyo Busongo enero nkuruero bokoreri waina yake obokoreri obonge services nyinge chirioganetie ase obokoreri bwao gosasa omubiri ogo mukokora barukomano gose surgeries aina yote minor surgeries gose major surgeries ngokora bare ekiagara ngo babwata abanyagitari ambao wamehitimu ambao abo babwato bumanyo bonene ase emirimo yabo ngokora bare ngento ikuruka physiotherapy babwata mangana eye and dental mangana ya maiso ngo bimbare amaina akunyari tuli korara tuli gutakuna nonye nenchu yugotakuna kwa igunga gwakure abakonyora bakorera asinyagitari ya Busongo maternity services mangana maternity musubati wewatiraniriye no tagatoya ndora muri kwororenga mwana mbiyale position mwana ukinire omwana na kiale Dr. Lyndon Orato mangana maternity services kuri nyagitari ya Busongo abakonyora mangana mayake gima full body check up ngokora bare asokuligererio mubere bwensi kwa jumla ngokora bare dialysis ngokora bare endoscopy pediatric mangana ya abana mwana achanya arigeteri berere limo chandete amangana ya borwere mangana ya abana ngokora bare gynecology mbabwate experts bari bakuligerera chinsemo cyuru iburu reproductive system yabasubati ngamo chando kyumusubati yabwate ultrasound na x-ray ngokora bari kwa umire ngokora bari chi x-ray yasenchira yo bwikirano kegima orthopedics ngokora bari surgery chi mangana ya joints mangana ya spine iyo yote wanafanya lab services wanafanya obokoreri bwensi bwa mangana ye chi lab emergency services Morwiro gonyorre omubasukano emergency services nchirororo bakwena nase enchira yobo ikirano kimatari kona kuganya tari gonya kubwati raini igo bakorwa emergency services nkirendo ganyete ekero bwate enyagitari ebwate bokoreri bwa aina chonsi bakere simi ase number wetre simi yabo yakoboko 01 11 96 45 76 binere gabo yakaberere 0743 444 900 ichikaro kwa kiriga igo konyora ngomuntu narali okopoke esimeyo na gokwelekeza buna nakibwenerete gokora asa mangi gobono Busongo Hospital Kisii Town nere nyagitari bwato bokoreri buno bwoganete asante Keyston Chari agonta you are looking so neat so smart today and say pole sana to Brighton Makoli ndikire wetera nsema ya messenger galia agonta binga niko chonjo asante mbiamana sana Kesto Kefa Hamisi agonta good morning watching you from Nairobi Mombasa Road near Panari Hotel Charles Gikenyi Paul Taisi Matinde David Masese Ven mimi na abantu bonsi baramasha pokea salama asante ayona mayakorwa Kefa Hamisi agotoka chinsema cha Mombasa Road galia mbarabale no muboganio Panaro muboganio monene sana agoso agali kwa kuminga kai mubagani buno yo ndio chetense igabono mwancho muligeria tembea Kenya asante Kefa Hamisi asokuwakilisha korwa chinse mechi abangege bakundikira wetira messenger bagonte binga ibono Brighton kwa muira ga kisara ngikiamubera kangano ali mbarabara abwasole ena maene kulende bona amangana ya makuba na rolia muchandiria murwaniri gorona temete sana agatema sana na muisonda agatema sana kulende ligakana umete afya ndio mambo yote ukijisikia uhisi vizuri tia kwebetereri okueregeti okuere mugondo chekoro siku mugondo nyoko iwete bobe just take a break take your medication mbakobe biya ikiagere binta maoka yago bonko nayo bwate ekeronde gaigo bonko no bwane timbwati bonko bwo monto so if you are not feeling okay tiga kwebetereria sabe sick of genda otimoke egero nyale ko bagoko bwena yo mtu Brighton nili kubali muliete kule nengo na gusirarire tunaamini kwamba mambi ende nkonyarore ngali atamire egere irana ikaranse gambara bale na sinde egere tokore turumuro bya century wekera nkulenda sabono niko tokona kubwatira na Joshua Auta oyo na producer yaito yo murubule bwensa kena ende na bakorwa Uncle Joshua asa mangana Ndizi Kids litukoleje Jumamosi ali ekera bwate mugano kabisa
agotebia abana ende nabo komorora marawan kwa moroche gari karaga swamu abuchabeli nyomba agari kuira uondo gari tumetu hondo ilikuwa ni ya nini igongo manyorore asege pindi ose drama eliengia asenchira yobe kira naende boy igongo manyorore asa mangana yechi sign yechi agoteba Yesu ni Bwana mangana buna you I don't know but na maita mangana assign language na roli gotokonya gunchura mangana maya ekero twikira semesa yoboralia iwana mwanchu muligeria gendera ko be Ndizi TV bwansu mu Gusii ndocenga chekire chideka chiro mugani taga agwenete kuikaga igase studio kolende ngomanya tole ose otonyire ase studio asegekege kere bosio gazeti ya The Daily Nation ya sobwange page 5 na kabere ne kwanerete ngana ki ebanyanyimbo kuro ase kiombe gya KDF soldiers batumiri ucha sensema ya North Rift anena ase chi county chiri chibwato muchando bubo ibi bwetugo no bosaga ni kurwasa baibi abu betugo yeirera banta bange basiririo bugima gwikira bono iga abantu basiririo bugima sensema ya North Rift Monokeli Valley igali chinsema cha Elgeyo Marakwet chinsema cha West Pokot Turukana na Samburu n'abantu ange 50 kera bamenyi bagotebanga gakitora gendere gutinde kaintwe serikali kene nkeyego kora wana serikali ya muirenga no enough is enough abantu abanigo bale so daring na ikiagarira batumira abanyanyimbo kura sekiombe kia KDF bachikubwaterana n'abanyanyimbo bande kwene kyanga barwanirie aba ibyaba usaba begwa mpaka babakolje wetera etamugere getanga no koenda kulia chibunduki kiri abantu batabwate license korwabo bamayochako korwanesegi baroro semba konye abamenyi korwa sechinsema kire cha Rift Valley na North Eastern nitukuligora ngwaro cy'abanyanyimbo mbasire tibogima ase pale nene ya Angegarisa keraba hegali bali nete bali gutarira yanyatiko bakegutacha bomu eliyo koeroseria abayanyatiko bagiko balipua bagasiri bogima abanyanyimbo angebane ebinte ibikoro sigona abantu batabwatie kerengekia abo bagenderete ko siria magima yabanchwa monto yosirite usomanyanyimbo yo nabwate mukungu nabwate murugi nabwate abana no mwana bwo monto numumuro mwabo monto bono nabe era kongusana ekero togendete ko siria abanyanyimbo bali bagwenete ko tobulendi to gusabanya sae kiombeke kia KDF yachira se chisemecho kiene kibuna nkwabusa kire na gukora abayibi abaiga ba betugo naboigo ababago ita abantu nakobasireria magima yeireranga nonye ne chiskuru chinsemo chiranigo chiko ba affected iskuru chinenjiro chigosiekwa abayiboli bangire kubwate gwanchira abana bagende urabone skuru nere abana babereboka ba report asengencho yebikoru ebyo bayiboli bagatebanga nto gwanchira abana banyare ko babakogenda yule moja kuro chinsemo cha diaspora agote babwate tibuja umurobelio bwensakia bono mambia Manchu muligeria nganchire gana arosi ninyora mangana yechi county wangu toligereria gatiari airo bulitase chi county nyuma tutarakora magazeti gabo bono mambira aratigane gazeti ya The Standard igera nkonkigima manyene nero manyete karamege kwemanya nono kuigora yarangeira matatizo tiangigore linarete ekiagera nero ngotwara botambe ase okoboko kwane wego manchu muligeria karamangana yechi county ntorochenga county ya Meru omo sacho yomo nanya tukobaga kubiko byara mega yuko muita muise ko mwabo nigo bono aguche gusekirwa sika kya matuke 20 obotuki ensemo y'oboswali ikirani obotuki bwabo orocha mangana a violence gender based violence nagendrete inkigo sare kubunya muise ko mwabo ayino boko yesoma sepeje 22 egazeti ya The Daily Nation Homa Bay county ya Homa Bay nigo ekoti yanyaliko bageko halt wanga tax plan in a row of mobile phones aboko yanyoranga kinande kigambere kale ko swana na umurobele bwo governor we county ya Wanga amangana cashless kutumika chisimi ayina no bakonyorera segazeti ya osase page 22 boigobore ndio botindi nigo bwa bekirwa sensema ya Kainuk ase county ya Turukana nyoraga ya Kainuk no oboibi gusaba ibya obetugo banyarko abagwikirania mange inyora enseme yo Turukana nigera somo baga bwe county ya West Pokot amonechi county chinde chiri chibwato mo chando yemega yabanyanyimbo gwika senseme yo na go tighten yobulendi uko banyarko babakorana n'abaibi abaiga abetugo ne county ya Kisii ndoche Nairobi lito igaiga
abanyanyimbo nigo bagendrete gutuka egekore kia makweli ayu akoregete nga the police office of the director of public prosecution nigaruro gochika banyare ko bakoringoria ogosira kwa omonchereria oyo yani ogosira kwa mu assistant chief nyoro mu assistant chief nare osirete ensama ya Kitutu chache south aserieta Tunisia mwebi ondieki oyo lengo mu administrator osolenge omo assistant chief igo wetera asobisi yo director of investigation nigo yarurugo chikanga abanyanyimbo bachake goikirania na koringoria nkikirete omunyanyimbo yokorwa Kitutu chache south agasiria obugima abwaya ayonkatia mange amangana echi county Nairobi litasi gazeti chonsi kolende kingo goteye mambe yabono nabo kwenyorera gazeti eli yonsi bwanchite onye the standard utaipata bano manya wikaransa agero soma senchira yobwime nabego onye the Daily Nation nabo gwesomera Taifa Leo nerororo the People Daily nerororo even the Star nechi gazeti chinde chinyinge eli bwanchite abakonyora bwesomera kolende chendo chingana harago chutiria talimake na harago chutiria onye gwanchite gazeti ya the Standard ndo chenga na harago chutiria ke at the Daily Nation na harago tevereri aliairo bolita senchira yobwekirano wanege ntonkore no wakiranga mbiamono aso gusangana inchekora chinse 12 nenusu igatu achako murobolyo wikabono cha butoko chindeke 35 na ibere magayensema yabono mambia ekarnale ngenche bweka kolende inde nchibweka gase gikaro kolende oyo mtupreton makanwara asinsema ende studio agenda tokona gusiba mache guseri kubelyo ndisire eliogire alirane egasieito no gukwana no gutumeke sauti ekere sauti ere interfered with yenenke yora akore togocho onyariko bakogwikaranse gobono manchu muri agendera kumubekera masabo enchembekera masabo ndirororo andira era bakabono timedinga nkiritali kwera lakini tunapambana. Asante sana mtu Joshua Auta medo sonombekere amangana ye paybill ya linkwanere ekerongo kora kuruiga ase studio to enda sense mwende tolenga mogeni ito nka ye ikire amangana ye paybill ne linga chibesa nchigendrete ko bamaiga asumurubeli bwensakia atali murubeli bwensakia bweka olende mirobeli menge eliye gokorwa live yege ntokore bono mambia na bakonya shilingi chiribu 10 kurwa somurobeli bwensakia entokara no kwenda sesimio yakoboko lipa na M-Pesa pay bill ogandali as business number kero wekire business number weka 888090 account weka Ndizi amount weke mia ya machuka egere igo okolete no twara kamigoka tibwe chananga narora beke mona abwe bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi asengenjo nabora beka kamia kugoka unombongino lia sebu ko ruete bisiringi bya bibere nyasagara yesagara gateba ngoyo nere oruchi nyinge nenkore ya yonse unabora nyoro bwata kamia goka ayekabeke you never know ngana kidre kogenda nabora atumeli molioka with na imani maetagara kore gento no bwegenwa then onyorenga nae kwa bero mobwe itikolia rero ntagete obu mobwe omwanchu muri atotigo magega genda se baby bekaga buna nago tebire egeruganye computer yo kango toererieta ne namba yesimi togotangase gaiga wikira omwanchu muri ga Denmark ndo chenga no ora goteba good morning goteba Vansi Kerry asengenjo na kwa maiga kurwasa atangani gobono topese gusuka enero Ndizi TV obwansu bomose Ndizi TV obwansu bomogusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime
esukuru y'okwegeria oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'obusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwoyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Gusii Urban Blaze. Omugaso obona turiguchie ko babuna butambe. Omo science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemberi Nyali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi. Make sure kwa watchie show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yaote bagagunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #ya mitandao yonse #ekebemberi nyoro morobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatano goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi ine nomanyete ekewikia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2
lower classes cha grade 1 gwike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amachama yayo gutumika abakora emirimo baisaine chigari cy'obosombi egatie kia kyo kogosororia CCTV kira ekirasi ilyo kubeka oborendi abarimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabare echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabare endagera ya mobaso nigo bare asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pare nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Jane, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga kwa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enochem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Spexels Opticians abubale sikliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei. Karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe